Ағбандағы 24-ҷі школа саблығ писатель Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 105 чазына чарыдылған хумартхы чӧрімге хозылған. Пеер кил парғаннар Хакасияның чайаачы кізілері, писательлер, тахпахчылар, Хакас драма театрының тоғынҷылары паза даа пасхазы. Хакас чирінің сіліг пулиинда тӧреен поэттің ирін иртірер орын уғаа килістіре чазалған. Кізілер тадар ибнің пір чамдығында одырчатхан чіли пілдірче. Ирні писательнің сӧстеріне пазылған сарыннар, кибелістер ипти чазабысханнар. Анаң писательнің чир-суғ чазы Анна Албычакованың чоохтазығны кӧріп аларға оңдай пирілген. Ол Михаил Еремеевичті уғаа хормачы кізі полған. Позы даа хатхырарға най хынҷаң. Пісті аймах ойыннар ойнатчаң тіп сағысха кирче. Тоғазығда хакас писатель Илья Топоев 1976 чылда Михаил Еремеевичке хайди пастағызын тоғас парғанын, позының чайаачы чолын азарға хайди полыс пиргенін чарыт пирген. Михаил Еремеевич Кильчичаков пісті Москвадағы литературный институтсар ӱгренерге ысхан. Піс анда пар 5 чыл ӱгренгебіс, анаң ол пісті анда хайди чуртапчатхан прай пілдірҷең, полыс пир турҷаң. Анаң айланғанда піске хайда тоғынарын сурап, анаң пісті тоғысха кир салған чирге чарир. Піске ол килзе, ол Переделкино, дачный посёлок писательлернің полған, ол анда книга пазарға ӱнетін мынартын парҷаң, анаң книгалар пазып, анаң піске хығырып пир турҷаң. Александр Топановтың адынаң драма театрының литература пӧлиинің устағҷызы Светлана Селегеева Михаил Кильчичаков пастағы артистернің пірсі полғанын паза хайдағ ойыннарда араласханын чоохтап пирген. Иң не пастағызын Николай Островскийдің «Свои люди, сочтёмся», «Тише» аттығ ойында оолахты ойнаан. Мынаң пасха кибелісчінің тахпахтарынаңар чоох парыбысханда, оларны тіріг ӱннең толдырғанын истерге уламох чапсых полған. Тахпахчы фольклор студиязының устағҷызы Наталья Бурнакова Михаил Еремеевичтің тахпахтарының пай тілін хаҷан даа поғдархаснаң чонға читірче. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың ӧӧнінде постың чонын, постың чирін паза постың тілінге чӱрексіпчені. Ол прай аның тахпахтарында. Мин аның нинҷе тахпахтарын пілчем, анда прай вот андағ чӱрексініс. Но орта, амғы тӧл пістің пос тілінең тыңнап чоохтанарға хайди даа сіренминче, а улуғ туста, Михаил Еремеевичтің тузында, Михаил Еремеевич анда даа хожа кӱстенген постың тілін хайраллап аларға. Хакас литературазына пай хозым иткен чайаачы устың аймах сарилары чиит тӧлге уғаа турыстығ читірілген. Олғаннар постары ідӧк чахсы тимнен салғаннар. Аба паза кӧрік нымахтың ӱзігін кӧзіт пиргеннер. Тоғазығны иртірген ӱгретчінің турғызылған прай пӧгіннері толған. Город синінде піс ол чӧрімге хозылғабыс. Таныхтирға кирек, ӧӧн пӧгін полған олғаннарны Михаил Еремеевич Кильчичаковтың чайаачызынаң тирең иде таныстырары, я, ниме, аны артист чіли, чахсы плясать салчатхан кізі чіли, я, тахпахчы, нымахчы чіли кӧзіт пирерге. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 105 чазына чарыдылған тоғазығ ирлер республикадағы школаларда 19 апрельге теере парар. Аның азах мееді Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас гимназиязында иртер. Пу тусха теере ӧсчеткен тӧл писательнің чайаачы тоғыстарынаңар, аның чуртас чолынаңар кӧп чапсых нимелер піліп аларлар. Антонина Домочакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.